la città del fiume un suono cupo emise la notte corale canto di stelle è tardi per svanire una luce tra tenebre velato iride danzò sui navigli culla del silenzioso fiume l'odore del vento diadema di sponde tacito rese nervose maree e la città figlia del fiume dorme aliggia tra la foschia il sogno perduto dell'anima